Да, Муса, хӀанз аргӀанара хаттар дар-кх, дукха наха юкъе даьржа, цхьацца нах шоай хеттар-моттар оалаш хӀама да-кх, да, дакъа ламаз деча хана, из дакъа ламаз маьча тӀа ийха деш мо из ва хӀанз тӀехьа дукха нийсвоз. Из де йиш йолаш да, йиш йолаш дац аьнна. Из белгалде вай юкъерча болча наха из ховргдолаш. Дакъа ламаз маьча тӀа ювхаш де йиш йолаш да. Маьча нажасах хьагуш, бӀаргашта хьагуш нажас цох ца доале, из маьча тӀа ювхаш ламаз де мегаш да, дакъа ламаз. Цул совгӀа, дӀахо фарз ламазаш вай деш дола, уж маьча тӀа ца ювха, маьча ювхаш де йиш йолаш да. Маьча Ӏояккха де йиш йолаш да, маьча тӀа ювхаш хила дезаш, мегаш да, нагахьа санна пӀелгаш, кога пӀелгаш сатташ сужуд деш из хуле, кхыча ламаза, фарз ламазгахьа, хӀана аьлча, саго сужуд даьчул тӀехьагӀа цун кога пӀелгаш сужуд де дезаш да. Ӏосотталуш да. КӀезига уж пӀелгаш Ӏосаттадолаш, цун цхьа сел чӀоагӀа доацаш тӀаювхаш йолча хӀаман айра, иштта хуле, маьча хьа бӀаргагуш нажас ца доале, из ламаз де царгахьа мегаш да. Из мегаш хилара далил Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш да. Пайхамаро ше аьнна а, тӀаккха Пайхамарах дийца, صلى الله عليه وسلم, цо ламаз деча хана цхьацца цо маьча тӀа ювхаш даь хилара а, белгалонаш хьадисаш да. Даьхка царех хьадис да, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаз деш волча хана цо ший кога тӀара маьча Ӏокхессар аьнна, ламаз деш волаш. Цо Ӏокхессача, цо Ӏояьккхача, тӀехьа латташ бола сахьабаш а, Пайхамара асхьабаш а Ӏояхар маьчаш. ТӀаккха ламаз йисте даьлча, оаш маьчаш Ӏо сенна яхар аьнна, Пайхамаро дӀахаьттар, صلى الله عليه وسلم. Я РасулаллахӀ, Ӏо Ӏояхандаь яхар оаха. Сога Джабраил малайко хоам баьбар, из маьча ламаза гешт деш доацаш дола хӀама цу маьчах доал, аьнна, аз цудухьа Ӏояхар, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Оаш яха езац аьнна. Нажас нагахьа санна хьа бӀаргагуш, бӀаргашта гуш цох нажас ца доале, нажас долча гӀолла дани, геттара цхьа белггала нажасаш долча гӀолла дани, хӀаьта цу маьчашца лийна веце. ТӀаккха из далил да. ШоллагӀа, из маьча ший ламазгахьа Ӏояьккхар яхар, тахан вайна гуш да, ховш да, бӀаргагуш да, маьждигаш тоадаь, къогадаь, цӀендаь, къал хӀама тесса ма дий вай. Да, да. ТӀаккха цу чу маьча тӀехьа дӀачуваха тоам бац сага ламаз де, маьссеш ца ювхе. Шийна тӀехьа-нахьа цхьаькха хӀама хьатӀаювхаш йолаш йола маьча я-кх вай лелаю, суннат да из лелаяр. Цу тӀа масхьа деш, ког ца булаш, цӀагӀа вагӀачоа, наькъахо воацаш цӀагӀа вагӀачоа, де бийсан лелае йиш йолаш, наькъахочоа кхаь денга, кхаь бийсанга кхаччалца лелае йиш йолаш, цу тӀа хий кхорзаш лелаяр. ПаргӀато, рухсат, паргӀато я-кх из, дингахьа вайна хьаена. Къаьстта шийлача хана, каст-каста ламаз ийдеш болча наха, боккхийча наха, наькъа водаш хилча хӀаьта а хала да, шийлача хана хӀаьта а хала да, АллахӀо дин хала даь дац. Атта даьд, паргӀато яьй наха, Пайхамара гӀолла вайна хьахайтад, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из маьждигашка иштта моттиг я. ТӀаккха Пайхамара хана, صلى الله عليه وسلم, цу хана цар ламазаш деча хана дукхагӀа йолча хьале, из маьча тӀаювхаш ламаз деш хиннад, хӀана аьлча къал кӀувсаш, хӀамаш иштта салла, хӀанз санна паргӀато йолаш ханаш мича хиннай уж. ТӀаккха тхьовра вай хьалха хьоадаь хьадис из хьахайташ да, маьча Ӏо хьан яхар оаш, Пайхамаро аьнна хилар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькха хьадис да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم, аьннад Пайхамаро. Жугташта духьале елаш ламаз деча хана. Духьале яхача, цар леладеча беса ца леладе хьажалаш хӀама. Цар ламаз деча хана, цар ламаз маьча тӀаювхаш а, хуффаш, уж маьссеш тӀаювхаш а ламаз дет цар, уж Ӏояха мара, аьннад Пайхамаро. ТӀаккха цу хьадисо хьахайт, даим ког берзана, хӀама тӀа ца ювхаш ламаз ца деча толаш долга хьахайт цу хьадисо, Ӏаламнаха хьадоаккх цун маӀан иштта. ТӀаккха цхьаькха а Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха хьадис да: إذا صلى أحدكم فخلع نعليه فلا يؤذي بهما أحدا. Оаш ламаз деча хана, аьннад Пайхамаро, сахьихь долаш хьадис да, оаш ламаз деча хана, шо ламаза эттача, шоашта тӀаювхаш йола ши маьча оаш Ӏояьккхача, сага новкъарле ма елаш цу маьчашца. МугӀаре латташ хилча, мича хьоге уж маьчаш Ӏоотте, хьаотте, сага зе деча беса ма оттаелаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ليجعلهما بين رجليه أو ليصلي فيهما. Или шоай шин кога юкъе Ӏооттаелаш. Нагахьа санна из Ӏооттаяра аьттув кӀезига боле яха маӀан да цун, е уж тӀаювхаш ламаз хьаделаш, аьннад Пайхамаро. ТӀаккха маьчий тӀаювхаш хьаде йиш хилар хьахайт цо. ТӀаккха къаьстта фарз ламазгахьа иштта ма дий. Из фарз ламаз хьаракат долаш ламазаш ма дий. Нагахьа нажас ца ховш даьлча, Ӏоверзарца, хьалверзарца, дӀахьарца, дий хьона, из нажас дӀаюхадала йиш йолаш моттиг ма йий цунгахьа. Е цунгахьа мегаш хилча, дакъа ламазгахьа из мегаш хилар тулжа никъ ба. ХӀана аьлча, дакъа ламаз вай дукхагӀа йолча хьале арадеш да. ДукхагӀа йолча хьале арадеш да. ТӀаккха цул совгӀа, хьер доацаш, хьаракат доацаш, хьер доацаш цхьан метте дӀаэттача латташ ламаз да. ТӀаккха Ӏаламнаха тайп-тайпара мненеш я-кх цунгахьа. Нагахьа нажас даьлла хилча, масала, хьувш доацаш ламаз да из. Белггала нажас доаллача метте, е нажас долча дани хьавена дӀаоттар. Из тӀаккха из лаьтта хӀама цӀендеш да. Лаьтта Ӏохьакхача Ӏа ког, баьца Ӏохьакхача Ӏа ког, лаьтто цӀенбу, хӀана аьлча хий доацаш дисача вай таьма ду лаьттаца. Ламаз эцар, фарз долаш дола лувчар тӀера даккхар таьмаца бокъо енна ма дий вайна, хий доацаш висача. Но из цига тара деце, лаьтта хӀама, из вай хӀана хьехаду, лаьтта хӀама цӀендеш хилар хьахайташ да из. ЦӀена лаьтта хӀама цӀендеш да. Цудухьа из ког Ӏохьакха, из дӀаэттача дакъа ламазгахьа, Ӏаламнаха цхьа шеко йоацаш, цун ламаз хургда йоах. Из маьчий Ӏояккха езаш моттиг яц дакъа ламазгахьа. ТӀаккха цхьаькха цунца дувзаденна дукха вайна хьабӀаргагуш я юрташка цхьацца моттигаш нийслу. Дукха нийслу. Дакъа ламаз цхьайола моттигашка, моттигаш хул-кх уж дина. Цу харагӀа дика чӀоагӀарахьара нах лорабе, цхьа хӀама цӀенде, ламаз чӀоагӀа шога болх ма бий, эггара чӀоагӀа лораде дезаш дола хӀама ма дий из. АллахӀа эггара хьалха хьисап деча хана хоаттаргда аьнна хӀама ма дий из. ТӀаккха из цу хӀаман тӀа а тужаш, из болх цӀена хилийтар духьа яхаш да цар из. ХӀаьта маьчий Ӏо ца йоаккхаш, саг ламаза дӀа ма отталаш, яхаш моттигаш нийслу. Из чӀоагӀа шийна саго, из яхаш вола саго, из нах ламаза юхабетташ бола нах, АллахӀа царна бокъо луш хилча, бехктокхам ба-кх цу ший хьатӀаэцарча. Ӏа царна, дий хьона, бокъо дӀа ца луш хилча, АллахӀа гарга боккха бехктокхам ба цун. ХӀана аьлча, къематдийнахьа АллахӀа хьакъ хӀаранегара дӀадехаргдеций? ДӀадехаргда, шеко яц цунгахьа. ХӀара вар, дий хьона, Ӏу ва шух, яхар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀара вар Ӏу ва, хӀаранега ший Ӏунах хоаттаргда. Масала, из моттиг, тезет хӀама лораде, нах дӀанийсбе, кхыдар де, дӀаоттабе нах ба, хул, дий хьона. ТӀаккха цу саго шийна хьо дӀа ма отта аьнна, из дакъа ламаза саг хьа ца оттийташ цо витача, цу саго, цунга хоаттам чӀоагӀа хургба. Хьажал, из дакъа ламаз дар мел деза да сага. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла ший духьа, АллахӀа духьа, сага хьакъ да-кх хьо вахача метте бусалба саг велча, хьа бусалба воша, бусалба йиша елча, сага хьакъ да дӀа а ваха, дакъа ламаза отта цунна дуӀа де, дакъа ламаз де вахар хьакъ да цунна, деций? Да, да. Дала белгалдаьха дола хьакъаш тӀакхийра, керттера цхьа хьакъ да из. ТӀаккха из дакъа ламаза из дӀа а вахача, бусалба саг веннача метте цунна из дакъа ламаза эттача нийят долаш иштта, цхьа къират маьл хургба цунна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна дакъа ламаза этта, дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа дӀа а ваха, из дӀаволлаш дакъа лаьца дале, ши къират маьл хургба цунна, аьннад. ТӀаккха из къират яхар мел ба аьлча, мизан тарза тӀа Ухьуд лоам миссел дика Ӏамал хьасовйоаккхаш Дала, иззал дика Ӏамал я из цун мизан тарза тӀа, маьл ба из цун булгбала, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уйла е еза саго, иштта дакъа ламаза дӀа ца, бахьан из а этта, из дакъа ламаза дӀа ца отташ висар, из чӀоагӀа, дий хьона, ответственность оал-кх вай цох эрсий меттала, из саг шийна хьатӀаэцар цо доккха дукха да. Цудухьа шийла йолаш ханаш хул. Шийла йолаш ханаш хул. Из маьчий Ӏояьккха саг эттача цамогаш хулаш моттигаш нийслу. Цудухьа къаьстта шийлача хана, нах, дуккха нах болча хана, лорае, маьчий йоацаш нах дӀаоттабайта, хица дӀаоттийта мегаргба нах. Цхьаккха цунгахьа мегаргбац аьнна хьайоалае моттиг яц. ХӀана аьлча, осал фуд вай, тӀаккха саго оал, делахь сона хац маьчий цӀений. Дукха нах Ӏамал вузийра, хӀама вузийра оал цо. ТӀаккха бӀаргагуш. Маьче ше хьаяь я, цӀока цӀена дий хац цунна, яр, из къамаьл нийса. ХӀа, тӀаккха осал фуд цунгахь, сулу даь ма хулий, сулу даь. Осал фуд, осал да цӀена хилар. Да. Деций? Да, да. Цудухьа цу осална тӀатувш вай, цӀена яр аьнна. БӀаргагуш хьа ца лоаций, цӀена яр аьле отт вай. ТӀаккха кӀезига шеко йоле, лаьтта Ӏохьакха, хьацӀенъергья цо. Закъ ламаза из мегаш хилар Ӏаламнаха, дукхагӀа болча мнени из я. Из Ӏояьккха эттача, из кӀувсат дӀатӀабаьлча, из харцахьа да яхар маӀан доаллац вай цун цхьаккха тайпара. Ну, наха паргӀато, дин хало еш мишта да дин. Дин шийла йоллача, шийла луча, хьол да этта, хьай цамогаш хулийташ, хьо латташ вале, из саго шийна дер зе да, из тӀаккха харцахьа хул из. Из хьа дӀатӀабовла нахага, маьчеш Ӏояха яхачо яхар хул, цу саго бӀаргагуш ший цамогаш хургволаш, из хьа дер харцахьа хул. لا ضرر ولا ضرار. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьайна наха зе дергдола хӀама ма леладе аьннад вайга. А ший дегӀа зе дар цо из къа долаш да цун. АллахӀа тавфикъ лолда.